Күн доҕоттор, үтүө киэһэннэн барыгытын уруйдуубут айхаллыыбыт Саха телевидениетыгар сайын 2022 биэрии. Бүгүн биһиги үрдээх интэриэһинэй теманы эһиэхэ таһаарарга быһаарынныбыт. Тугуй массыына иһигэр олоробут биһиги билигин үрдээх үчүгэй айаннаан иһэбит уонна бу автошкола туһунан автошколаҕа үөрэнэр хаһан ордугуй бу ким үөрэнэрий билигин сыаната төһөнүй туох уларыйыылар киирдилэрий кэлиҥҥи кэмҥэ онто урут холобура мин тус бэйэм правам суох суоппар удостоверениета суох билэ киһи наһаа баҕарар былаайа автошколаҕа бу бары ити бары буолаары гынар онтон туох этэргэ маннык сүбэлэр баалларый онтон бүгүн биһиги эмиэ эһиэхэ кэпсиэхпит уонна холобур мин бастаан үөрэниэхпин баҕарар кэммэр хүрбэт иһинчэтэһэп билигин былаанын сыаната дьэ түөрдүҥҥэ тиийэ халбаҥныыр. Онон бүгүн бартын эһиэхэ кэпсиэхпит, үрдээх үчүйдүк биһигини кытта бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Уну телевизоргытын улаатыннарын биһиэхэ буллаана Василий Асекретов инструктор бу олорор. Билигин буллаҕына бу праваҕа үөрэнэр, үөрэнэр Анастасия үрдээх долгуйан туран эмиэ ыыта сылдьар. Биһи куорат устун наһаа үчүгэй айанныы сылдьабыт. Куоракка билигин быйаҥ ардаҕа түһэ турар. Дьокуускай куораппытыгар Василий, үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэнэн. Хайдаҕый, эн бастаан кылгастык бэйэҕин билиһиннэриэххин сөп. Инструктор быһыытынан бу автошколаҕа үлэлээбитин төһө өр буоллай? Мен автошколаҕа үлэлээбитим 2013 сылта. Эдэр сылдьан киирбитим. Стажировканы ааспытым. Теоретический экзамен туттарбытым. 100 вопростаах этэ ол бириэмэҕэ. Крайне То ото Оны бүгүн үлэлии сылдьар быллаан дьол. Очоҕуна элбэх оҕону этэргэ ылы таһаардаҕын дии. А? Үөрэтэн такайан. Таха аахпаппын а так. Аахпаккын дии. Кэлэн поток кэлэ турар. Туттаран бара тураллар. Элбэх киһи суолга көрөҕүн. Ну, үөрэппит курсааннарга. Хайдах дьон араас буолара буолуо дии. Холобура, киһи тут кэлэн туттараары гынар уонна буллаҕына бile туох эрэ тиийбэт буолан үлэ өттүнэн табыллыбакка игин хайдара барар игин дьоннор бааллар да эбэтэр олох кэлбит дьон барылаллар ду уонна киһи үөрэнэ киирэригэр мен холобура бу үөрэнэ киирдим онно биир ыйынан ду икки ыйынан ду правабын ылабын ду суохту. Оттон практика элбэх наада бу. Оо, уһуллун да көрөн дай. Көлүөһэтэ хайан хаалла диэти биир мас. Шаровай бараалды. Бай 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 кутталаах ос эбит. Оттон элбэх практика надо. Практика, практика, практика. То есть дьоннор, сорох дьоннор ыйга биирдэ кэлэн ааһаллар. Или икки ыйга биирдэ. Сорохтор чаас таһдьыллар. Чаас таһдьыллар, ну, бастаан теоретическэй туохтарын билиэхтэрин наада. То есть инструктор быһыытынан мин курсааҥҥа бу үөрэнээччигэ теорияны билбэт буоллаҕына иккиэн тыл булсубаппыт. Быраабыла быһыытынан. Сол быраабылатын. Ну, основной знак приоритета бааллар, допустим, знак главной дороги, второстепенный билиэхтээх. Направление по полосам, двойной сплошной диэн тугуй, прерывистая линия диэн тугуй. Киһини хайдах суолга ыытарга, пешеходный переход. Киһини бардын билэр буллаҕына дьэ үчүгэйдик этэгирилэ тутуһан үөрэнэбит. А так курсааҥҥа чэ оттон араас буолар. Допустим, курсааннар нырык түргэннэр бааллар, ылыналлар. Оттон бу буһаҥа кэлбит киһиэхэ спокойно барыта чуолах ыарахан оһох. Бастаан автодромҥа сылдьабыт, или же куоратта хаалыахпытын сөп. Ото киһитэн тутулуктаах эмиэ. Повороты направо, онтон бастаан. Киһи направо иһин үөрэммитин кэннэ, онтон повороты налево үөрэтэн барабыт. Онтон круговое движение, онтон развороттар. Отон постепенно лестницанан таххан-таххан иһэбит. Самый ыарахан туох да круг да төкүнүккэ киири. Ох, ити өйдөөтөххө нырык чэпчэки. Дьигинэ. Маны диэбиттэр эти туора холбура били официальный быраабыланнан бар туох эрэ холбура били ханна халайаргынан тыктарар повороткаан холбургар да онтон Дьокуускайга хахайаргар атын быраабыла бар диэти хайдаҕый? Ох, итиннэ туох диэн бар? Круговое движение киирэргэ направление круга диэн бар. Манык стрелканан барар. Против часовой диэн бар. Знак бар манык төгүрүк. Итинник движение направо эһи правый поворот киириэхтээх. Оттон онно кругка в основном биһэ сыһаллара диэн выезд с крайней правой полосы диэн разрешается с круга. То есть туох диэн бар быраабыла. Поворот направо разрешается с крайней правой полосы диэн бар и поворачиваешь на крайней правой полосы. То есть кругка любой полоса киириэххэ, но таххаргар эн перестроениелааҥҥын кыты холтан таххаҕына билдэ. Биһиэхэ в основном оннук, конечно, туспатта Дьокуускайга. Сөп, онтон сылтан сыл массыынабыт элбээн иһэр куоракка, холобур, пробканы даҕаны көрдөххө дии. Ханнык дьыл ханнык кэмигэр хаамай элбэх массыына бар буоларый? Тэлбиирий массыына. Сайын? Сайын да. Атта илин эҥэр суол аһаллар бу. Ныргы элбэх массыына киирэр. Ол иһин эбиэт кэмигэр иһин олох киһи бүгүн сылдьыбат буолар куорат иһэр. А так кыһын, конечно, массыына аҕыйах. Массыынаны бара тураллар. Движение этэргэ А так курсаҥҥа үөрэнэргэ погода решайдаабат. Кыһын даҕаны, хайын даҕаны үөрэниэххэ сөп. Оччоҕуна холобура кыһын били маннык халыҥ таҥастаах кэлэн да холобур халтараан буолуон сөп, суолбут муус, хаар игин мэһэйдиир дуу, мэһэйдээбэт дуу? Ээ, ол мэһэйдээбэт. Мэһэйдээбэт диэ. Массыына барытыгар онно пригодный. Шипы иһинэ кэтэбит. Хос таас түннүк барыта кэтэбит. Массыына иһигэр халаас, футболкалаах да олороххо сөп. Диэбит курдук диэ. Сүүбүт. Билигин былаана биһиги бу эн үөрэтэ олороҕун диэ. Үөрэнээччини хайдаҕый төһө бу маннык бу аата кини практическай диэн буолар буллаҕа да? Практика, аха. Күҥҥэ хаста хайыллар еді неделяҕа? Неделяҕа иккитэ стабильно буолар. Средаҕа экзамен күммүт. Понедельник, вторник в основном усиленно курсааннарга экзамеҥҥа барааччыларга туруортубут. Бэйэбит. Отто так босхолоох бириэмэтигэр понедельник, вторникка занятия уһуттараллар уонна четверг, пятница, суббота дьалар вождениеҕа. Уонна хас даҕаны туох буолар булла дии элбэх баайы киһи туттарар булла сыл аайы, сезон аайы, ый аайы. Төһө киһи ылар права ыйга? Ыйга 70 таххар. Этэргэ дылы үс группа таххар. Бай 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 бай. Онно буллаҕына киһи төһө үөрэнэрий автошколаҕа киирэн баран? Киһи төһө эрдэ. Ото бастакы я теория барар обязательно. Перекрестка прямо барар. Туорааччы бар, тохтубут. Сплошной линия кэтээн турабыт. Бастакы теория буолар. Теоретический экзамен кэннэ курсан үөрэнээччи внутренний экзамен туттарана кэтэһэбит. Теория туттарыаҕын наада, внутренний экзамен оскуолаҕа. Оскуолаҕа туттарбытын кэннэ биирдэ көҥүл биэрэллэр. Вождение таххарга допуск. Дьэ ол кэннэ вождение үөрэнэн барар. Оннутун холбура долгуйаллар эм булади экзамен бириэмэтигэр? А, о, потом любой түгэҥҥэ курсаан долгуйар. Аҥа үөрэнээччи. Бастаан кэлэн баран долгуйар. Онтон, допустим, бу билигин дьоннор баалларга маслаҕа киһи долгуйар. Олох атын ыытара. Ол кэннэ хадара быдан опытараан курдук. Ото экзамеҥҥа стараемся мотивациялыы сатыыбыт. Инспектор олордоҕуна үөрэнээччи куттамматын гына эрдэтэ эрэтэбит. Туох да диэн хайаабат даҕаны кини спокойно хаҥатыҥ олорор командалары биэрэр. Перекрестокка налево, направо туруут диэн. Тугутааны лишнее вообще хаҥарбат. Хаҥатыҥ олорор. Инспектор да. Ага. Уонна саломмутар видеофиксация бара турар. Постоянно. То есть курсан хаһанан айанныра көстөр. Инникээҥҥи план кэнникээҥҥи. Уонна бу салон иһинээҥҥи хула турар. Бу кыракый камералар бааллар эбит дии. Постоянно ула турар. Потом биһиэхэ этэргэ дылы үөрэнээччигэ да үчүгэй, миэхэ да үчүгэй, допустим. Аварийный ситуацияҕа үчүгэй спокойно грамота тахан хаалабыт. Допустим, буруйдаах буруйа суох инньэн ДТП буолуон сөп. Уонна холобура маннык индиэччэр инспектордар бу манна холобура тохтоо дииллэр, онно көрбүт тохтууллар, ото биллэн турар тохтоо диэбит кэннэ тохтуур буллаан диэбэт да, ол кэнниттэн булаана бырастыгын туттарбатын тоҕо тоҕойдахына буллаана иннэ тохтоомо диэн знак турар этэ. А, оттон оннукка хоруйан диэбэттэр. Имеется в виду именно был... Болҕомтоҕо диэ. Ага. Инспектор туохха да просто вождениете бүттэҕинэ 30 мүнүүтэ иһэр экзамени туттара сылдьар үөрэнээччи үчүгэйдик туттаран иһэр. Оттон бүтүһэр миэстэтэ бул диир тохтобулга. Экзаметин бүтэрэргэ. Ону үөрэнээччи бэйэтэ көрдүүр ону. Бэйэтэ көрдөөн миэстэ булан бэйэтэ тохтотор. Оттон сыстаҕына бэйэтэ сыыһар тоже. Хас сыа көҥүллэнэрий? 5 баллга дылы көҥүллэнэр. Ол баллары хайдах аҕалларый? Оттон вообще үчүгэйдик туттарааһын диэн без ошибок буолуохтаах. 0 баллов буолуохтаах. То есть биир даҕаны сыыһата тутуга да суох. Экзаменационнай баллара диэн 5 балл ол аата провал курдук буолар, туттарбата. 3 баллаах баар, 2 балл, 11 балл диэн баар. Оттон грубое нарушение диэтэххэ, били сразу проваллыыр. Встречка атаххааһын, стоп линияны кыһыл уокка кэһээһин, киһини ыыппата сол туоруур сиргэ или массыынаҕа мэһэйдээтэ, солтон солго көһүнэ. Онно кэлин отон быраабыла бөҕө киирдэ быһаахпыт да хаҥа. Ду буохту. Ото изменение укааҕа эрэ бар, угуону кодуска эрэ повторно диэн баар или же правата суох иккистээн тутуллан бараннар иккис точнее вот праватын правата суох айанны сылдьар тутуллан хаалар инспекторам ГИБДД ол кэнниттэн өссө биирдэ иккистээн тутуллар дьэ ол кэнниттэн уголовнай дьыала буолар ити 264 прим иккис быһылаах или үһүстэр диэн хаҥарыйбыттара боотурдааҕыта. Онтон автошколаҕа маннык үөрэнии гин өттүгэр туох ирдэбиллэр маннык саҥа киирэн иһэллэрий? Холобур, былаана бу сыл олунньуттан этэ быһылаахтар эбэтэр кулун тутартан үрдээбиттэрэ дии сыаналара. Ата сыаналара ха, соответственно үрдүүр бу. Тоҕо үрдүүрүй ити? Ото туохпут үрдүүр бу? ГСМмыт. Топливо, бензиммит. Бензиммит үрдүүр, бензин үрдээтэ барыта үрдүүрдэ. В основном продуктовый үрдүүр, үөрэхпит үрдүүр. Чаастары үрдүк. Ото онно оскуола араас-араас. Ким хайдах ыаналынырытан булларыны үөрэтэллэриттэн хаачыстыбаттан эмиэ тутулуктааҕа буолуо дии. Хаачыстыбаттан аһаа. Көр бу биһи билин Сайсаар күөлэттэнэн баран иһэбит онно Андрей Баҕас туһулара бу билин манна мас көстүөҕэ һэп. Бу турар мас саламалаах энти. Бу көрөҕүт. Маны буллаҕына этиллэринэн олох тыыттарбат үһү дии. Суол били туһугар үлэһиттэргэ лэрдээри гыналлар буллаҕа дии дьон хаамар сирин оҥороллоругар. Ону олох тыыттарбат үһү. Уонна Николора ким да тыыппакка күбүгүнэр да турар үһү. Онтон хаппыт мастарга уопсайынан күндү көрөөччүлэрбит эһиги хайыы уохтааххыт чугаһыы уохтааххыт тоҕо тоҕойдаххына буллаан онно били то дьон этэринэн били туох куһаҕан тыын тиийэн онно били олохсуйар ол иһин буллаҕына ол мас биллэн турар хомойуох иһин өлөн хаалар буллаҕа дии ол иһин онно хаарыскаҕа түһэр чугаһыыр тыытар тон аҕам саастаах дьон сүбэлииллэринэн этэллэринэн холобура чугаһаабаккыт ордук диэн этэллэр Василий не билэр этин дуу билэр аа диэн оннук буолар Онуттан күн доҕоттор болҕомтолоох буолун, сэрэхтээх буолуҥ, уонна сиэри-туому мэлдьи тутуһуҥ диэн ыҥырабыт. Сөбөтө биһиги буллаҕына айаннаан иһэбит үрдээх үчүгдүк билигин буллаҕына туохха барабыт дии автодром курдукка массыыналар били мустан турар сирдэригэр да. Ол онтон туох диэн ааттаах буоларый? Ото ити мустар сирбит музей Моя Россия диэн. Основной точкабыт айанныыр сирбит. Экзамеммит онтон хааланар. Оттон автошкола улар араас-араастык миэстэлээхтэр. Атын автошколатын сиртэ хаҕылыр. Анда туран Дьокуускайбыт былаана суола хайдаҕый, Василий? Эн көрүүгүнэн, инструктор киһи быһыытынан элбэхтэ айанныырын булуй. То бу сылга олус көннө. Саҥа мыырдаах буоламмыт, суолбут көннө дии. Разметка бутин барда буолла. Уна кыһын иин разметка үтэн хаалар быһалаахпыт да дии. Аа, онно хитэр. Онно хайдах гыныахтаахпыт били стоп диэн тугунан тохтуубут да? Перед знаком стоп тохтубут аха. Ити көстөн турар. Ото онно кыһын разметка охуллаҕына быраабыла туох диэн бар. Если ширина позволяет хас тэрээт турарга турукка хөптөн болар. По ширине проезжей части. Ото двойной сплошной бүтүн би көстөр болар кыһын. Хаар ырастыллар постоянно. Ото Дьокуускайбыт чахчы олох тупсар диэн этиэххэ наада. Тоҕо тоҕойдоххуна Ленин проспега олох капитальнай өрөмүөҥҥэ турар. Онно баар буолуоҕа аныгылыы Круговое движение киирэбит. Хаамар сирэ, велодорожка уонна водосток, уу түһэр лотоктар эмиэ баар буолуоҕа. Ол барыта оттон биһигини олус үөрдэр. Онтон атын холобура Дьокуускай атын улуусталара эмиэ үрдээх оҥоһулла тураллар. Уонна Сахабыт сирин улуустарыгар эмиэ Суоппаҕа оҥоһулла турар. Ото холбура бу инник били дьаамалар имбиир бааллар, онно то болҕомтолоохтук эрэхтээхтик сылдьан күндү үөрэнээччилэр суоппардар. Уну Чурапчы диэки эмиэ үрдээччи асфальт оҥорон эрэллэр диэн сонуннарга кэпсээбиттэрин истибитим, көрбүтүм. Онтон киһи биллэн турар үөрэр. Туох диэххэ сөбүй? Ити Василий, дьаамалар игин бааллар бытта. Массыына айка булуа, Ото аха. Оло баран түстэххэ диэби курдук. Ото куораппыт кыра. Ол да гынан ким бир өйдөөн хаалаппа. Манна ханнара яама хатара да диэн баран наһаа гаастаабаппыт допустим. Эрдэттэн көрөн туораан биэрэбит. Ото ардах кэмигэр аха көстүбэт. Атаан хим биир холобура ти дьыл ханнык кэмигэр баҕар туттарыахха сөп диэтим батта дии. Ото олох ордук ханныгый хайын да? Ото олус ордук хайын аха. Ото хайын размерка көстөр. Курсааҥҥа үөрэнээччигэ кэпсииргэ ордук. То есть кини көрөр бар размерка ханна хатарат, ханан айыннырга, ханан барыахха сөбүй диэн, ханна көһүөххэ наада. Ото кыһын, конечно, да иһин ыарахан оҕус үөрэтэргэ. Кыһын бир киһин бир түргэнник өйдөнөр, хайыр, үөрэнэр. Көнөтүк айынын. Уонна тэргэл отон атын дьон хатыыр үөрэнэр булактарына тоҕо мен хатыы ухтаахпын диэн холобура ханаалаах дьон үөрэнэ кэлэр буллаа дебат да. Сөп, оннуттан ити холобура ыйга хэтти онтон тахса киһи правалар диэн холобура бу биир автошколаҕынан көрүлсэ Сахапсыга хас автошкола бары онон дьэ суоппардар күн-түүн элбээн иһэллэр. Василий, онтон Дьокуускайга маннык биле суоппардар сиригэр култуура индиан хайдаҕый? Ото этикет вождения бар аха. Обязательно он туттабыт. Холобур били ыыттахтарына барикан холбанан махтаныахтааххын иин ити быраабылайга игин күчүҕүмэйдэри иин үөскэппэтэ булуо да? А, то быраабыла ити хуох. Ити дьоннор бэйэлэрин этикеттара. Оттон Россияны осынан почти бардын кэрийбитим. Москвата Москвата масна албытым, Владивостокка хасыта баран кэлбитим. Холбууллар аха. В основном Маврика бары махтаналлар. Этикет вождения иһин биир баар. Ким эрэ сыыһа баран иһэр ыыталлар в основном бары. Ким эрэ сыыһа халты туораары гыннаҕына, ну ничего страшного бардын дииллэр. В принципе. Очону Дьокуускайга иһин бэрээдэктээхтэр да суоппардарбыт? Бэрээдэктээхтэр аха. Перекрестокка направо. Онтон дьон холобур бу үөрэнэр киһи экзамениҥҥэ сыстараллар ордук ханнык туохха сыһалларый? Оо, киһи араас-араас этиниккэ. Киһи этэргэ дылы долгуйан хороҕор, хороҕор знагы көрбөккө или перекрестокка налево туораары кини перекресток ортотун тиийиэхтээх буо. Эрдэ туораалар сплошной линияны кэһэн, допустим, или пешеходканан сразу быһа халты туораан кэбиһэр налево перекрестокка туораары. Стоп линияны аһар барыаҕын сөп, встречкаҕа таххыаҕын сөп. Киһини пешеходный переходка ыытымыаҕын сөп. Туораан иһэр. Зато в основном хаамай киһи сыһара киһи долгуйарыттан тутулуктаах. Долгуйбатаҕына киһи спокойно бартын оҥорор. Ыытар диye. Аха. Онтон ханнык массыынаҕа массыынаттан эмиэ тутулуктааҕа буолуо да улахан кыра массыынаҕа билэ олорор игин үөрэммит игин дьон. А? Ай ох. Эм биир диye. Эм биир аха. Онто гимнән дикитер. Туох диэн ыйытыахпын баҕарабын да хайдах билэ массыынаны киһи хайыр буоларый чувствуйдуур диэххэ дуу нууччалыы эттэххэ. Оттон элбэхтэ айныхха наада ба. Ылын даҕаны тута кэлбэт диye. О, элбэхтэ уҥа-хаҥас туоруохха наада. Айаннаан иһэн. Онон эн ити атаккыгын анныгар туох баар бутта дии? Тормоз. Тормоз баар аха. Туох эрэ Дополнительный педаль диэн. Бу маннык анал массыыналарга билэ үөрэтэр үөрэнэр массыыналарга баар буолбат да. Аха. Онтон дьэ хаҥа провал бу киһи били бэлиэ иилэр дии саһархай өҥнөөх. Аха, отону Ол хайаан да наада дуо эбэтэр? Ох, онтуга не обязательно. Браво олох не обязательно. Рекомендуемое диэн. Оннук диэн уруктаах. То есть киһи бээтигэр оччо били уверенный суох буоллаҕына ууруоҕун сөп. Да это дьигинэ икки сыл иһигэр дьахтаахтар. То есть человек уверен в себе, в принципе, не может. Олох не обязывает тебе. Онтон холбура суоппардар этээччилэр оннук уурбуттар буллаҕына били кыратык хэнииллэр диэбит курдук. Э ох, просто киһи сыһыан сөп оннук. Ол иһин сэрэх сэрэх курдук ыраах дьыллар. Оннуктаах буллаҕына киниттэн ыраах дьаллар диye. Оттон аҕаска тормоһон букуйоҕуна гаан кытта. Өйдүүллэр буолат да. Уонна онтон наһаа бароны киилиммэттэр хорохтор эрэ иилинэллэр буллайы наһаа долгуйар сыһыам сыһыамын сөп диир киһи. Онтон ханнык бу массыынаҕа бу категорияҕа ордук сүүйду эбэтэр мотоциклга түргэник үөрэнэллэр. Мотоцикл булуота мэһэнэх бар. Ото мотоциклга ха онно чааһа аҕайах уонна куоракка таххыбаттара мотоциклна. Мин ааспыт сылга А категорияны преподавайдаабытым. Онно автодромҥа эрэ үөрэнэллэр. Змейка баар буолар, гаражка кирээһин буолар, мотоцикл. Скоростной диэн баар буолар, то есть хас эрэ күндэҕэ айанныаххын наада буолар. Тэн түргэнник үөрэнэллэр онно буда. Уонна түргэнник ылаҕын. Массыына булаҕына өр диэ. Оттон өр аха. Хаамай уһун үөрэммит курсаан диэн баар дуо? Эһо. Онно оччола. Алта сыл инньэ Эһо оннук. Бары этэҥҥэ ылан иһэллэр. Этэҥҥэ ылан иһэллэр. Дьэ биһиэттэн бу Россия мин историям диэн түмэлгэ кэллибит. Үрдээх эмиэ аныгылыы быһыылаах таһаалаах. Оннуттан бу манна автошкола экзамена хаҕаланар сирдэрэ, онтон массыыналары эмиэ оттон үрдээччи кичигэрэччи турбуттар. Биһи билиэн былааны таһырдьа тахсысыахпыт Василий кытта уонна таһалга эмиэ кэпсэтиэхпит була. Онно массыынабытын эмиэ кыратык көрдөрүөхпүт обзор курдук. Күн оторонтон билигин былаана биһиги сюжеты болҕойуоххайыҥ. Мин биир дэлэҕим Хардана Худогизова эһиэхэ анаан сүрдээх үчүгэй бу оҕо эрдэҕиттэн ырыаны кытта доҕордоһон уонна саксофон диэн тэрили кытта этэргэ дылы тэҥҥэ күн бүгүнүгэр дылы дьону-сэргэни үөрдэр, көтүтэр аналлаах үрдээх интэриэһинэй материалы эһиги болҕомтоҕутугар дьүүлгүтүгэр таһаарабыт. Куоракка ханна баар, бөтүн баар дэриэбинэҕэ да буолуон сөп. Аха. Хаамай тугулаҕын? Хаамай диэ. Үһүрэ да. Эмис соҕус кошелек. Паспорбын уонна так саксофоммун бүттэ. Хас эмэ сыллары уҥуордаан кэлбит музыкальнай инструмент саксофон хайа да киһи дууһатын нарын тыаһынан абылыыр күүстээх. Саксофон музыка эйгэтигэр араас хайысхаҕа көмө эбэтэр сүрүн инструмент быһыытынан оонньонуллар. Саксофон абылыыр ураты дорҕооннорун оҕо эрдэҕиттэн дьоҥҥо бэлэхтиир Дмитрий Павлов оонньуур инструменын чугас, истиҥ доҕоругар холуур. Саксофоҥҥа 12 ааспыттан оонньуубун. 12 иннинэ высшая школа музыки үөрэнэ сырыппытым, онтон элбэх опыт жизненный ылбытым. Уонна онтон 12 ааспыттан оонньуубун. 12 ааспар русских Владимир Игнатьевич диэн учуутал онно ол бириэмэлэргэ үлэлии сырыппыта. Уонна кини миин саксофон диэҥҥэ билиһиннэрбитэ. Саксофону бэйэм бу диэн талбатаҕым. Ийэм, аҕам саксофон музыкатын истэрин сөбүлүүллэр этэ уруккуттан. Онно высшая школа музыкаттан барбытым кэннэ туонан дьарыктаныахым баҕаран диэн вопрос таҕыспыта. Аны та музыканан диэн буоллахпыт дии. Диэн диэҥҥэ тиийбиппит уонна ханнык инструмены баҕараан диэн ыйыппыттаргар саксофон бүттэ и началось. Гобой диэн инструмеҥҥа хатыыбын, оонньуубун, онуттан блин уже хатыыр инструменым элбэх бу. Блок флейта, армянскай дудук, Индия курдук хонуктарга интерестэхпин, оонньуубун. Холобур оҥостор артистааххын дуу? Урут баар этэ, били бэйэм бэйэбин маннык звук өттүнэн, музыка өттүнэн була иликпинэн сөбүлээн истэрим ити Фауста Папетти, Кенни Джи, Дэйв Кос диэн саксофонистары истэр этим. Онтон уже били бириэмэннэн өттө көрдөххө уже бэйэн бэйэн туоххун да булар буоллаан дии. Звуккун, тыаскын, туоххун, бэйэм почеркын диэби курдук, да? Онну курдук буолбатта, булагын иһин биир. Саксофон хайа баҕарар ырыаҕа, матыыпка ураты тыыны, иэйиини биэрэр күүстээх. Бу инструмент таһаарар тыаһа киһи өйүн-санаатын сааһылыыр, дууһатын сылаанньытар, ураты күүһү иҥэрэр. Саксофон дорҕооннорун алыбар кыра сааһыттан умсугуйбут талааннаах Дмитрий Павлов таптыыр инструменын нөҥүө олоххо сыһыанын, тапталын, ис туругун, санаатын этэр. Саксофоҥҥа айар умсулҕаҥҥа уйдаран ис-иһиттэн иэйэн-куойан, ис кыаҕын бүттүүнүн анаан оонньуур. Оччоҕо кини ис туруга бөҕөргүүр, тулата сырдыыр. Кини оонньуур матыыптарын дьон утаппыттыы ылынар. Хас биирдии истээччи истиҥ иэйиигэ куустарар, уйулҕатын ураты өрүттэрин уһугуннарар. Дмитрий үөрүйэх тарбахтара саксофон клапаннарын устун имигэстик сүүрэкэлээн таһаарбыт, кэрэттэн кэрэ дьүрүскэн дорҕооно хас биирдии истээччи, көрөөччү этин сааһын устун дьырылаан киирэр, уоскутар, угуттуур, ыраахха көтүтэр. Онуоха баҕа, дьаныардаах үлэ түмүгэ хас биирдии кэрэ айымньы сүрүн төрүөтүнэн буолар диэн Дмитрий санаатын үллэстэр. Саксофоном, по идее, наар кыбар сылдьар. Бу, например, кэннибэр укта сылдьар буоллах. Постоянно баар. В любой момент бэйэм баҕардахпына тоха тоха гараж бар бар табарамын тыаһы тардаабын олин олох постоянно баар в любой момент. Оччоҕуна эйиэхэ маннык мутуйар кэмҥэр, хараастар кэмҥэр индиан эмиэ баар. Аха, оннук тиэм баар. Оннук ылан оонньуоххун сөп. Аха. Тыыммын таһаарабын. Тыыҥҥын таһаарабын. Аха. Онтон олох тыыппат кэмнэриҥ бааллар дуо? Ойуй даан билэн Оттон бултуйун бардахпынан дэриэбинэҕэ таҕыстахпына диэ курдук ардыгар хаалларан кэһээччим. Ахтан кэлэбин дьэ ол бу ынырык өлбөх идеялаах кэлэбин онно онньуохха наада маны үөрэтиэххэ наада диэн хуох бириэмэтигэр например айылхаайын сырыттахпынан айылхаат туу да гынарын хуох буоллаҕынан он эрэ ото толкуйдуум Хайа баҕарар матыыпка ураты тыыны биэрэр инструмент хас да чаастан турар. Барыта тус-туһунан оҥоһуллан баран хомуллар. Биллэн турар, саксофон көрүҥүттэн уонна арааһыттан тыаһа уратылаһар. Дьэ бу мантыкайым үс тыһыынча доллар иин курдук буолара буол. Аха, ол аата хин арыйча. Бу бииргэ бу аҥаардас, например, мундштук. Бу бу мундштук 70 тыһыынчалаах. Бу бэйэтэ манныга. Аха, бу уже саксофон диэн уже атын буолар бу. Вот. Оннук. Уонна ол тыаһыгар уһугар биллэр. Биллэр. Тыаһыгар уһугар да биллэр уонна бэйэтэ били исполнитель саксофонист ону бэйэтэ чувствуйдуур эбэ. То любой техника курдук. А так ити мелодияны ыллым да онньаан барбаппын. Обычно мелодияны үөрэтэр им буоллахпынан туох туһунан смыслын иин билиэхпин наада. Мен ыллым да онньаан барбаппын. То есть Дьон үксүн ханнык айымньылары хакаастаан истэллэрин хөбүлүүллэрий? Оттон Тиэнин тахарааһынай, олох ырааһынай. Дьон вкуһа баҕаана тарааһынай булааччы тууга ньурбуттан. А так бэм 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 хөбүлүүр оонньуур мелодиялардаахпын именно. Бэм именно астынан оонньуурбун просто олох оонньоотохпунан көтө алабын диye курдук. Оччотугар биир хөбүлүүр айымньыгын баһаалыста Да? Биир хөбүлүүр ырыһыттаахпын. Уруккуттан оҕо ааспыттан оҕо аас оҕортахпынан ырыаларын истэр этим, но ким оонньуурун, ким ыллыырын билбэт этим. Аны бииргэ төрөөбүт эдьиийим ону туох диэбит. Элвис Пресли ырыалара диэбитэ. Аны Элвис Преслитин диэн онтон билбитим. Онно ити биир ырыатын оонньоон иһитинэрим. Ити хас сааскар Элвис Преслини хаҥа биллигиний? Хас сааспар диэ. Түөртээх, биэстээх сылдьан. Так, чабарда. Чабарда. Үөрэнэрбэр холобура туох мэһэйдиэн сөбүй? Тоҕо эрэ оннук диэн баар дуу? Киһиэхэ туох да мэһэйдээбэт буолла. Улахан баҕа аналаах буоллаххынан, музыканы үчүгэйдик сөбүлээн истэр буоллаххынан, оонньоон бараҕын. Киһи атаабата суох. Аҕам этэр этэ, киһи атаабата суох. Онтон уларыппыта, хака хатаабата суох диир этэ. Василий Секретов, автошкола инструктора, бүгүн эһиэхэ бартын үрдээх үчүгэй оттон интэриэһиргиир ыйытыыларгытыгар хоруйу буларга биһиги биллэн турар кыһаллабыт. Онно автошкола туһунан бу бүгүҥҥү биэриибитигэр эһиэхэ анаан кэпсиибит. Василий, үгүс дьон оттон били долгуйар, хайыыр, ыгылыйар уонна холобур түөрдүн тыһынчайы үөрэнэргэ, ону били ыллылар даҕаны холобур баран-баран төлөөн кэбиспэттэр былаайы. Туох эмэ маннык туох чэпчэтии курдук дуу, рассрочка дуу диэн бар дуу? Нравларын. Рассрочка диэн баар аха. Рассрочка үөрэнэр кэмигэр үс иһигэр төлөҕүнэр. Ол сумматын кыччатан. Очоҕуна бастаан биир холобура уон тыһыынчаны уган баран, кэлин атын ыйдарга эмиэ төлүөн сөп Төлүөн сөп аха. Сөп. Уонна экзамеммыт былаана холобура туох диэнэн сүбэлэнитэй? Бу автошколаҕа үөрэнээри сылдьар көрөөччүлэрбитигэр уонна билигин даҕаны үөрэнэ сылдьар эрээри олох били долгуйаннар экзаменнарыгар тиийэ иликтэр праваларын олох билэтэргылы баҕалаах праваларын ыла иликтэр. Хайыахха нааданы уопсайынан? Оттон конкретно эттэххэ күүс наада. Ылынан мэһэйдиир бабыр, үөрэх мэһэйдиир, үлэ мэһэйдиир. Ким эрэ отпускатын кэтэһэр. Тэһиник бириэмэ булан баран, бидде кэлэн баран, элбэхтэ практикалана сылдьыахха наада. Оттон теоретический экзаменнара хаамаанныктар. Эти теоретическийгар буллаҕына хас сүүс вопрос бар да? Хоох, хүрбэ вопрос. Хүрбэ вопрос. Я онтон хаһыс сыйан сөбүй? Онтон иккитин ыстаҕына бүтэр. Бүтэр дии. Уонна то холбора сыһырыылар баалар дии, ПТД гин диэбит курдук. Дии, телефоҥҥа хачайдаан. Ити көмөлөһөр дуу, суохту? Ата көмөлөһөр. Дром, дром ПДД диэн бар приложение. Ото этэргилле ГАИга мен нужик доктор. Программалара биир. Ато маны кынакка хөптө холобур ол сыһырыга үөрэтэн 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 бараммын мин холобура үөрэммэккэбин эрэ маннык тута туттарыхпын баардахпына. А, ну хоох. Аннык хоох да. Ити урут баара. ГАИ бэйэтэ масына биэрэр этэ урут туттарарга. Билэн хайаабаттар. Хайаан даҕаны үөрэниэхтээххин диэн. Хайаан даҕаны бу автошколаларга масына бар бу. Автошкола предоставляет бу масына. Теоретически бэлэмнэнэн бараннар туттараллар, ГАИга бараннар. Биир сыстахтарына без дополнительный эбиллэн биэрэр. То есть иккитэ сыстахтарына отут балаалар. Ону сыстахтарына уже бүтэр. Үс сирилэр уже буолбат. Ото билигин правана тылаһыы диэн бар дуу? Ону хух. Хайдах киһи булбат. Хайдах тааны киһи атааммат. Тоҕо деген билим барыта бар бу масынаҕа. Видеофиксация бар. Барыта көрдөрүлэр база барыта киирэр. Оччоҕуна олох этэргилы билигин холбора бу правалар дьон бары этэргилы барытын үөрэҕэ ааһаннар ылбыт буолар булахтара. Хайдах үөрэнэллэр маны тэйичтен олорон үөрэтиигин диэн бар дуу? Ото бу ковид буола Онно дистанционно теорияларын үөрэтэр Ол ката практикалара, соответственно, дистанционно оһохпо. Уже кэлэн практика оҥолор. Аны туран булааны киһи права алла дии. Хорохтор булааны биле холбора керек кулар маннык тиһаннылар биле вид системасына бар быта дии. Кыракый жоҕус онно миэхэ холбора ордук табыгастаах диэби курдук да. Холобор Алион ду туохту ылыан оннугар кыралары көрөр. Ити өттүгэр хайдаҕы эн бээн бу хастааны хыл быһа үөрэтэр киһи туох диэн хүбэлэн Ыа бутта си. Да. Кымайы кирде аяқпар. Масыната тутулга хоқпыта, же холбара улахан кыра диэн. Оттон улаханын безопасного. Кыран вид улахана кандара кыравая. Халаярга маневрдурген. Маневрдурген үчүй. Безопасность движения была. Джипта хыртахын уверен же была. Улахан бүкке. Эйха келен күп машина келен айттагана тохто болбакын ба. Ата күп машина жангын улахан машина келен түштагана айката була. Ата мен мен курдук көрөбүн. Аны курдук дие. Ата так, конечно, кыра машина экономичный ба. Ата эн ханныгы хүбәргене чоғана улахан биле джиптен хан тутаха диэн да. Эбетер кырды холбура кроссовер да. Хорохтор манык тиһаннылар. Мен холбура тус бэйэм манык тиһанныбын биле. Хаҥа хагалаан эрки билен турарта сыыһан хайын хөппулай онно манна баран түһэн сөп. Ону буллааны биле кыракый алжамы тоҕус массыынан атлахан баран биле хара үтү да түстэххинэ хара хыйбаккына. Ата ханга Эбетер салон ол кентен же шүтү көрнө ма салон темидалыкка хөптө. Эбетер олохаңа ордукту. Ата олус саңа ордук ба. Ата урукку масыналыкка этергилы механика верена. Масына горорго верена бу. Урукку масыналыкка. Бир инен тугун аджаны сервиске барып, отон жигине интересне ба. Масына жамбытын тугун эре горуа. Онун билен, мантыгын билен. Опытаран опытаран этергилы. Та так. Ханга масыналыкка, конечно, шүй. 3-4 сылыга остуакка ханжа. Онта хем механикага үйрөтө Үйрөтөр этим. Ордук автомат чепчики буллаады. Автомат чепчики. Ото механика в основном Очо надо тоох текар. Ото вазик кинде аяк кийгетер били. В основном механиканы били за территорию России ыталлар. Каршеринга. Механика дейт допуна машина на механика ден олойын надо бытта. Атта ха. Тоққа каршеринг кейин ыталлар де. Допустим, ханнара. За границу бардактарына. Аларга баралар механика. Аны буллаана хорохтор маны тиһаннылар биле улууска туттарар ордукта багастаах тоҕо тойдукна буллаана биле онно сол белиэлер бастан туран аяктар онно тоох массына аяктен кайыллар де төһөр уннага ити индик ханыллара. Отон туттары кыһып, но корака кэлэхана бараабылатым ба. Отон бараабыла биир жигине. Хыджаһана элбахпа. Этергедлы районга бир икки перекресток бар була. Бравланы быытын бартын туттары, онтон корака кэлэн баран. Круговой движениени көрөн практика тоһуохпа. Онна холбара эһиги билгин үөрэтэр программаға тете холбара кийин куораттарга ген аналлаах бытта ди биле троллейбус киирер үөһэ аллара такка суоллар ген Москвага курдукта. Ә Москвага кита жытын масына? Кайдай? Оттон түргэн, быдан түргэнник сылдьаллар. Быдан түргэнник сылдьаллар хайдар киһи куттаныан сөп ылыйан сөп холоро. Биирдэ аллара, биирдэ үөһэ, биирдэ түнергэ. Ээ, Да? Оччо Москваҕа оччолар. Эриен буруйан диye курдук. Ото развилкалар бааллар аха. Ото сылдьарга хин бир тугунан сылдьар этим, два гиһинэн сылдьар этим. На развилке хаһыс эрэ туохха, круговойга хаһыс эрэ съезд Ото онно в основном на одностороннее движение. Владивостокка дьэ этэргэтэ мара түһээһин таххааһын дьоннова. Дие. Сөп. Аны буллаана биһи бу массыынабытыгар киирэххэ. Бу ханнык массыынанан эһиги оҕолору үөрэтэҕитий? Бу Toyota Corolla диэн. 2005 сыллаах. Леворульный. Үчүгэй, комфортный. Уруулбу плана ити туох уҥа өттүгэр баар дии. Э хаҥас өттүгэр. Хаҥас өттүгэр. Ханныгынан ыытар ордугуй? Эн анааҕар. Ото ханнык буолуохтааҕый? Бу уҥа өттүбэр ду, аннараа өттүгэр ду? Уруул. Дьигинэ туох туората тоһуга. Хай түбэ уруул баара. Ото холобура хаҥас өттүгэр үөрэммит киһини уҥа өттүлээх урууллаах массыына ыарахан хоҕус. Биир икки чаас наадан. Хин биир киһи сүдүр диэн. Хин биир киһи сүдүр. Сөп. Оччоҕуна буллаана биһиги икки ыйынан холобура үчүгэйдик бардын тутардахпытына этэҥҥэ үөрэнэхпитинэ алыахпытын сөп. Баалаах правабытын. Онтон буллаана правалаах дьоннор бааллар сөп. Эрээри буллаана били ыыппатахтара ырааппыт. Холобура долгуйаллар диэбит курдук да. Олор буллаана эһиэхэ маннык кэлэн үөрэниэхтэрин сөп. Платно кэлэн үөрэниэхтэрин. Оннук төһө Услуга буолар. Ото билигин тыһынчык кэмээх биир занятиета. Ол ата быраабыланы хатылааһын да эбэтэр маннык олорон эрэн да? Практика. Оттон правалаахтар, номнубуттар. Үөрэтиэхтэрин наада. Аңаттан ол биир кэлэннэр спокойно үөрэтэбит. Оннук дьон элбэх дуо? Хоо аҕыйахтар. Основном только көстүбэттэр даҕаны. Сөп, онно билигин холобура сылтан сыл биллэн турар саҥа быраабылалар уларыйан иһэллэр. Автошкола улахан уларыйыы суох дии сыанаттан ураты. Холобура көрөөччүбүн аханнара биле маннык эмиэ көрөр буллаам дьэ тугу таһаараллар ону биле уларыйыы баар буолуоҕа тиэтэйин үөрэнин быйыл холобур Индия курдук оннук уже суох. Сөп. Оннуттан үөрэниэн баҕалаах дьоҥҥо эн туох диэн сүбэ курдук этиэн этэ инструктор киһи быһыытынан. Урут этэргэ урут уо этэ тыһынча дии. Онтон онтон дьиһдьүттэрэ билин кэлэр төрдүн бес буолааллар. Лучше Ити мин диye курдук. Ыл да харазы лучше кэлбит ордук. Ол иһин олор биле билигин онно манна диye курдук. Аа, лучше түргэн астык үөрэнэр ордук. Чахчы мин холору үөрэнэрин өссө билэн но чэпчэтиилээх им булаан ардыгар 15 курдук буолар быһаата дии хайдара хүрбээгин халбаҥныыр этэ онтон билигин булаан биитэ харахпын арыйбытым төрдүн бес диye курдук да хасын булаана то биэһин өссө дүрэ булуду хан диэханыгын Түрдүүрэ була. Сүүс кило тиийэрэ була да? Тиийэрэ була. Этэҥҥэ диэбит курдук. Онон онтон эһиги ылыахтын баар булаххына тиэтэйиҥ. Киһи олоҕор хаамай ханнык категориялар наадаларый, Василий? Эн онно бэйэн категорияларын ханныктарый? Меха А, Б, С бар, онно М бар. С диэн туох этэй? Грузовой. 3,5 тонна то үрдүк. Улахан диэ. КамАЗтар. Мен маны кыдахпын сразу сыга үөрэниэхпин сөп. Сыга да. Эбэтэр бу былаах эрэ булахпына үөрэнэлэр. Сыга үөрэниэххин сөп. Ол кэнниттэн хими быга үөрэнэр буллаан. Легковой массыына бириэтэ баар. Оттон ити армия барааччылар в основном призывниктар. С категория үөрэнэллэр. Уонна армия бараллар. Онтон билигин маннык диэн бар военкомат баҕалаах дьону үөрэтиэн сөп диэн. Ол ону билэҕин? Бааллар аха. Хайдах үөрэтэрий ол ата? Оттон призывник срочная служба барарын наана заявление хөрүөбэ үөрэнэхпин баардым диэн. Уонна специальный войска барабын диэн масына ыытабын. Аа, уонна армияҕа сылдьан хайыллар диэ. О, манна үөрэнэр. Үөрэнэн бүтэн баран, праватынан баран барар. Аа, аннара биле хулуспалы барарыгар ол правалаах барар. Правалаах ол масынаҕа диэ. Онно эмиэ төлөбүрдээҕи буолуо дии. О. Босхо да. Босхо босхо. Аа, да, диэма диэххэ чоҕуна улаана биле сурук хуруйан заявление хуруйан булла диэн. Сөп ол үчүгэй. Ону күндү көрөөччүлэрбит эһиги биллэн турар суолга эрэхтээх буолун диэн биһиэхэ эһиги биһиги эһиэхэ ыҥырабыт. Уонна буллаҕына туох киһи баҕата иһин биир хайаан даҕаны туолуохтаах буллаҕа дии. Хас биирдии күҥҥэ киһи сайдыахтаах, туора саҥаны билиэхтээх. Ону холбура биле автошколаҕа автошкола кэнниттэн эмиэ бэйэлэрэ туспа хатыллар ордук буллаҕа дии батта. Ол кутталаах ба. Кутталаах да. Тутуллахтарына. Маннык буолбатах, биле теоретически этебин. А, теоретически. Браво-лары. Браво-лары на. Аха, хатылыахха наада диэхэнэ билсэ. Уонна биле Очный эбэтэр дистанционный формат. Хайыныгар дугуй? Ата YouTube-ка көрөллөр ба. Видеолары. Будан отон практика уонна көрөллөрө үчүгэй. Сөп, онуттан күн доҕоттор эһиги баҕаҕа туоллун. Өскөтүн эһиги умнубут буллаххытына эмиэ ити курдук автошколарга тиэҥҥит санатыаххытын эмиэ сөп эбит, туспа эмиэ төлөбүрдээх онно буолар. Василий, өссө тугу эмэ этиэххин баҕараҕын баҕаһына курдук көрөөччүлэргэ? Хата холору суолга эрэхтээх булун ордук ханна сыыһалларый, тугу сыыһалларый, ньиэрбиэндээбэт гына наһаа элбэх эм иһимэн иҥин диэбит курдук. Главное, оттон внимательно буолуохха наада. Барыта ыксаабакка. Сорохтор телефоҥҥа аһара олороннор, айнаан иһэннэр, көрбөккөлөр туора аалаллар. Хаамы кутталлаах. Тунуган ыксаабакка үчүгэй сылдьыахха наада. Внимательно оҕустук. Сөп эйиэхэ мин махтанабын. Биһиги биэдэбитигэр кыттыыны ылбыккар, нүһүрдээччи кэпсээбиккэр. Күнү көрөөччүлэрбит, бу манан биһиги биэдэбитин түмүктүүбүт. Биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал. Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри. Чуолай.